Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla pada hari yang sangat mulia dalam seminggu ini, yaitu hari Jumaat. Ditambah pula kita berada di antara asar dengan maghrib, adalah timing yang paling mustajab bila kita berdoa. Kita belajar pula satu perkara yang sangat mustahab, yaitu tabarruk, mengambil berkat. Kita telah jelaskan pada bahagian yang pertama pada minggu lalu. Apa dia? Tabarruk ada kaitannya dengan barakah, keberkatan. Al-barakah maknanya an-numuwu wa ziyadah wal kathrah. Barakah maknanya tumbuh, berkembang, banyak. Itu sebabnya bila seseorang hidupnya diberkati oleh Allah, dia layak mendapat ganjaran pahala yang banyak. Minggu lalu kita telah kaitkan al-barakah dengan al-birkah. Al-barakah keberkatan, al-birkah kolam. Apa kaitannya keberkatan dengan kolam? Karena ciri-ciri keberkatan sama dengan ciri-ciri kolam. Pertama, kasura ma'uhu, banyak airnya. Dan yang kedua, sabata ma'uhu, tetap airnya. Oleh sebab itu, bila kita mendapat keberkatan dalam hidup, kita layak mendapat ganjaran pahala yang banyak, dan pahala tersebut tetap tidak dikurangi oleh Allah. Hanya saja pada minggu lalu kita sebut bahwa semua al-barakah adalah milik Allah, bukan milik makhluk. Sebabnya apabila ingin mendapat al-barakah, keberkatan, mesti minta kepada Allah. Hanya saja keberkatan itu sesuatu yang maknawi, sesuatu yang abstrak, tak nampak. Dia termasuk ke dalam bab ghaib. Perkara ghaib tidak ada yang tahu kecuali Allah. Kalaupun selain Allah tahu, perkara ghaib hanya terbatas kepada Nabi dan Rasul. Sebab mereka terima wahyu. Oleh sebab itu, sesiapa yang ingin mendapat keberkatan, mereka mesti tahu di mana keberkatan itu banyak diturunkan. Bila keberkatan itu diturunkan oleh Allah? Pada bulan apa? Pada malam apa?
Pada kitab apa? Pada individu mana yang paling banyak Allah turunkan keberkatan? Yang apabila kita ikuti individu tersebut, kita pasti selamat dunia akhirat. Minggu lalu kita telah jelaskan. Dalam seminggu, hari yang paling banyak Allah beri ganjaran pahala hari Jumaat. Dalam seminggu, hari yang paling mulia dan paling banyak ganjaran pahala dijanjikan oleh Allah dalam setahun, hari Arafah. Malam yang paling banyak Allah curahkan ganjaran pahala, malam Lailatul Qadar. Kitab yang paling banyak mengandung keberkatan, Al-Quran. Bulan yang paling banyak diberi oleh Allah keberkatan, bulan Ramadan. Begitulah. Sekedar apa saksi, ingat balik pelajaran minggu lalu untuk memudahkan kita sambung dengan pelajaran hari ini. Bahagian kedua, bahagian terakhir tentang tabarruk. Okey, hari ini kita akan belajar jenis-jenis tabarruk. Atau dengan kata lain, pembahagian tabarruk. Tabarruk terbagi dua. Ada namanya tabarruk masyru'. Ada namanya tabarruk mamnu'. Tabarruk masyru' maknanya tabarruk mencari keberkatan yang digalakkan, yang dibolehkan oleh agama. Kita perlu tahu di mana keberkatan itu wujud untuk kita perolehi. Dan satu lagi tabarruk mamnu', tabarruk yang dilarang. Itu sebabnya karena tidak faham konsep tabarruk, banyak dari kalangan orang-orang Islam yang ambil berkat tidak pada tempatnya. Sedangkan keberkatan yang confirm datang dari Allah mereka abaikan. Penyebabnya tidak lain dan tidak bukan karena tidak belajar akidah. Tidak belajar tabarruk. Ini yang Ustaz katakan, subjek petang ini sangat mustahak. Mengetahui di mana keberkatan itu wujud, lalu kita kejar dan kita cari. Ilmu itu sangat mustahak. Sebaliknya, mana keberkatan yang hanya dakwaan semata-mata, yang boleh membawa kepada syirik, yang boleh membawa kepada bid'ah, itu pun kita perlu tahu. Insya-Allah, kedua-dua jenis tabarruk ini akan kita dedahkan pada petang ini. Sehingga minggu hadapan kita akan masuk ke pelajaran yang lain lagi, yaitu pelajaran yang lain itu yaitu bab kedua. Wasail yang menafikan tauhid atau dan kesempurnaannya. Itu bab lain. Nah, dalam masa lebih kurang 40 menit berikutnya, Ustaz akan coba jelaskan mana tabarruk masyru', tabarruk yang disyariatkan, tabarruk yang digalakkan oleh agama, mana tabarruk yang kita perlu jauhi. Sebagai mukaddimah perlu kita ketahui,
tabarruk, ingin mendapat keberkatan dalam hidup, dia termasuk bab ibadat. Ibadat mestilah ada suruhan atau contohnya dari Nabi. Itu prinsip. Al-aslu fil ibadah haramun illa ma amarahallahu wa rasuluh. Asal usul ibadat semuanya dilarang kecuali jika Allah suruh dan Rasul suruh. Itu kaedah ibadat. Tabarruk ini termasuk bab ibadat. Selain dia juga adalah akidah. Akidah dan ibadat tidak boleh masuk rasional, logika, rekayasa, reka-reka, tak boleh. Dia mesti ada suruhan dari Allah atau suruhan dari Rasul. Ittiba', ikut saja. Atas dasar itu, karena tabarruk ini adalah persoalan akidah, persoalan ibadat, kita tidak boleh reka-reka dengan akal kita sendiri. Itu sebabnya siapapun yang menyampaikan, walaupun dia kiai besar, walaupun dia dari kalangan habaib, mengaku keturunan Rasul, selagi tidak bawa dalil dari Quran dan Sunnah, tolong jangan ikuti. Berapa banyak habaib yang mendatangi kuburan-kuburan tertentu, bertahlil, berzikir, berdoa, kononnya kubur-kubur tertentu ada kelebihan. Yang ajak berbuat demikian bukan sembarang orang. Nasihat ikhlas dari ustaz, jangan lihat agama itu dari orangnya. Tidak ikut ajaran agama, hendaklah dilihat dalilnya. Ayat Quran dan hadis Nabi. Bukan amalan-amalan orang tertentu. Okey. Sekarang kita ingin batasi tabarruk mamnu, masyru'. Tabarruk yang dibolehkan. Pertama sekali, tabarruk dengan perkataan dan perbuatan. Perkataan yang macam mana yang boleh mendatangkan pahala? Perbuatan yang mana? Perbuatan yang boleh mendatangkan banyak pahala. Satu, itu tabarruk dengan ucapan dan perbuatan. Yang kedua, tabarruk dengan tempat. Tempat mana yang paling banyak Allah turunkan keberkatan, yang jika kita datangi, kita layak mendapat ganjaran yang banyak dan besar, yang boleh membawa kita ke syurga. Tempat. Pertama tadi, ucapan dan perbuatan. Yang kedua, tentang tempat. Yang ketiga, tabarruk dengan makanan atau minuman. Pun ada makan-makan tertentu yang boleh mendatangkan keberkatan. Ada minuman-minuman tertentu yang disebut oleh Nabi, disebut oleh Allah dalam Al-Quran. Itu namanya tabarruk dengan makanan dan minuman. Yang ketiga, tabarruk dengan waktu. Waktu maksudnya timing. Mana timing yang paling banyak mendapat ganjaran pahala bila kita melakukannya? Dan yang terakhir, tabarruk, maaf. Kalau tadi yang keempat, tabarruk dengan minuman dan makanan,
Dan yang terakhir, yang keempat, tabaruk dengan waktu. Okey, kita bahas dulu yang empat ini. Pertama, tabaruk atau mencari keberkatan melalui ucapan dan perbuatan. Bila kita baca Al-Quran, kita akan mendapat ganjaran yang banyak walaupun kita tak faham apa yang kita baca. Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Aku tidak katakan alif lam mim itu satu huruf. Alif 10 pahalanya. Lam 10, mim 10. Alif lam mim saja dah 30. Macam mana kalau kita baca hari ini, umpamanya hari Jumaat, Ayatul Kursi, maaf, surat Al-Kahfi. Saudara, Al-Quran, Al-Kahfi, baca pada hari Jumaat pula, disebut oleh Nabi, yang boleh mengakibatkan kita terhindar dari gangguan Dajjal akhir zaman. Lebih-lebih lagi bila kita hafal 10 ayat pertama surat Al-Kahfi. Baca zikir-zikir tertentu. Sebagaimana sabda Nabi, afdalul zikri la ilaha illallah. Sebaik-baik zikir adalah la ilaha illallah. Banyak-banyak baca la ilaha illallah. La haula wa la quwwata illa billah. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Zikir itu adalah perbendaharaan dari perbendaharaan syurga. Begitu juga subhanallah. Subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim. Semua itu kalau kita ingin mendapat ganjaran yang banyak, baca itu. Sebagaimana yang Ustaz ajar pagi tadi. Himpunan 50 doa Rasulullah. Coba tengok pembahasan pagi tadi. Apa yang dibaca oleh Ammar bin Yasir. Sehingga kata Nabi, syurga sangat rindu kepada 3 manusia. Sayyidina Ali, Salman Al-Farisi, dan Ammar bin Yasir. Doa yang kita belajar pagi tadi itu, doa yang diajar oleh Nabi pada Ammar bin Yasir dan diamalkannya dalam salatnya. Itu semua adalah ucapan-ucapan yang mengandung keberkatan yang sangat banyak. Mengapa kita tidak ikut? Mengapa kita tidak ikut? Selawat ke atas Nabi, itu juga ucapan. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Sabda Nabi, man salla alayya marrah, sallallahu alaihi asyara marrat. Siapa bersalawat sekali kepadaku, niscaya Allah bersalawat kepadanya 10 kali. Selawat daripada Allah kepada kita, maknanya Allah turunkan rahmat dan berkat dalam hidup. Ni namanya orang yang faham agama. Tetapi orang-orang yang tidak faham agama, minta maaf. La ilaha illallah itu low class zikir. Zikir yang lebih tinggi, Allahu, Allahu, Allahu. Lebih tinggi lagi, hu, hu, hu. Dari mana datangnya itu? Nabi tak pernah sebut afdalul zikri, ho, ho, ho.
Nabi tak pernah sebut afdalul zikri Allahu Allahu Allahu. Tapi yang Nabi sebut afdalul zikri la ilaha illallah. Lengkap. Kalau kita katakan mereka jahil, mereka marah. Malah mereka mendakwa mereka lah yang lebih alim. Sehingga dikatakan orang yang berzikir la ilaha illallah itu low class zikir. Coba dengar apa kata Nabi Musa ketika diminta oleh orang-orang Bani Israel tanya pada Allah, apakah zikir yang paling afdal? Lalu Musa yang boleh bercakap dengan Allah bertanya, ya Allah, Bani Israel tanya, apakah zikir yang paling afdal? Dijawab oleh Allah, zikir yang paling afdal adalah la ilaha illallah. Musa tanya lagi. Orang-orang kata la ilaha illallah itu zikir ramai orang. Ya, aku ingin tanya yang lebih hebat daripada itu, ya Allah. Coba dengar apa jawaban Allah. Wahai Musa, bila kau timbang di bahagian kanan daun timbangan kau isi la ilaha illallah. Daun timbangan satu lagi kau isi 7 lapis langit, 7 lapis bumi. Lalu kau timbang. Daun timbangan yang di dalamnya ada kalimat la ilaha illallah akan menjunam ke bawah. Karena dia jauh lebih berat dari 7 lapis langit dan 7 lapis bumi. Sampai di situ, Nabi Musa pun terdiam. Apa maknanya? Tidakkah betul apa yang Nabi Muhammad cakap? Afdalul zikri, la ilaha illallah. Mengapa dirubah-rubah menjadi Allahu, Allahu, Allahu? Mengapa dirubah-rubah menjadi hu? Kononnya lebih afdal dari la ilaha illallah. Dikatakan jahil, marah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu tentang ucapan. Tentang perbuatan pula. Salat, puasa, zakat, haji, umrah. Ihsan kepada kedua ibu bapa. Berbaik-baik dengan jiran tetangga. Menolong orang yang susah. Semua itu perbuatan-perbuatan yang digalakkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu maknanya tabarruk masyru', melalui ucapan dan melalui perbuatan. Termasuk perbuatan yang sangat diberkati oleh Allah, yaitu hadir ke dalam majlis ilmu. Itu sebabnya di dalam hadis panjang riwayat Imam Bukhari, Ustaz tulis pada muka surat 80. Ada malaikat yang berterbangan di atas muka bumi mencari majlis zikir. Majlis zikir ni termasuk majlis ilmu, tazkirah, walaupun online. Salat berjamaah, termasuk majlis-majlis ilmu. Begitu sebahagian malaikat mengetahui ada bahagian bumi ada majlis ilmu, majlis zikir, maka malaikat yang lain berpanggil, saling panggil memanggil. Akhirnya mereka turun ke langit dunia sambil menaungi orang-orang yang sedang berada di majlis zikir, majlis ilmu. Lalu ada
Lalu Allah Subhanahu wa taala mengatakan, aku bersaksi kepada para malaikat. Allah berkata, aku bersaksi bahwa semua yang hadir dalam majlis zikir tersebut mendapat ampunan daripadaku. Lalu salah seorang malaikat bertanya, ya Rabb, setahu saya ada di dalam majlis ilmu orang yang datang bukan untuk hadir majlis ilmu, tapi ada hajat yang lain. Apakah mereka juga mendapat ampunan-Mu, ya Allah? Jawab Allah, untuk dia juga. Walaupun tujuannya hadir dalam majlis itu bukan untuk majlis ilmu. Sampai begitu. Riwayat ini dikatakan, pernah seorang sahabat datang ke rumah Rasul. Bukan, ada seorang sahabat datang ke rumah sahabatnya. Begitu sampai, diberitahu oleh istri sahabat tadi, suamiku sedang hadir dalam majelis ilmu Rasul di Masjid Nabawi. Lalu dia pun datang ke Masjid Nabawi, menunggu di bahagian belakang. Bila dah selesai nanti, beliau akan bercakap, akan berjumpa dengan sahabat yang dia cari. Itu maksudnya, dia datang ke masjid, hadir majlis ilmu Nabi. Tujuannya bukan hadir majlis ilmu, tapi ingin jumpa kawannya. Dia tak mau ganggu, biar sampai selesai. Ini yang ditanya oleh malaikat. Begitu ditanya oleh malaikat kepada Allah, Allah katakan, dia juga layak mendapat ampunan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hebatnya. Hebat Islam. Buat sedikit, mendapat ganjaran yang banyak. Di sinilah perlunya ilmu. Ilmu perlu ditambah senantiasa, supaya terdorong kita buat perbuatan-perbuatan yang tepat. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sekarang kita berpindah kepada tabarruk dengan tempat. Tidak semua tempat yang bila kita datangi mempunyai kelebihan. Tak. Tempat yang paling banyak diturunkan keberkatan oleh Allah adalah masjid, surau, musalla. Tempat yang paling banyak Allah turunkan keberkatan adalah dewan-dewan, rumah-rumah yang di dalamnya mengadakan majlis ilmu. Ustaz buat contoh. Masjid Quba yang berada di Madinah. Masjid pertama yang didirikan oleh Rasul sebelum Masjid Nabawi. Siapa yang beruduk dari rumahnya atau dari hotelnya, lalu pergi ke Masjid Quba, lalu dia melakukan salat, dia mendapat ganjaran seperti ganjaran orang yang pergi umrah. Disebut oleh Nabi dalam hadis sahih riwayat Imam Ahmad, Ibnu Majah dan An-Nasa'i. Bukan semua masjid macam itu. Ini belum lagi kita bercakap tentang Masjidil Haram Mekah, Masjid Nabawi dan Masjid Al-Aqsa. Nabi bersabda,
Sekali salat dalam Masjidil Haram Mekah sama dengan salat 100,000 kali salat di tempat yang lain. Sekali salat dalam Masjidil Nabawi sama dengan 1,000 kali salat di tempat yang lain. Sekali salat dalam Masjidil Aqsa sama dengan salat 500 kali. Dan riwayat yang lain 250 kali. Kalau ditanya mengapa berlipat ganda banyaknya, ini yang disebut dengan tabarruk dengan tempat. Bukan semua tempat. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Nanti kita akan jelaskan tabarruk dengan tempat, tapi tabarruk mamnu'. Ambil keberkatan yang dilarang. Ambil keberkatan pada kuburan-kuburan tertentu. Ambil keberkatan pada tempat-tempat tertentu yang tidak pernah datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ambil berkat sempena kubur ulama, kubur keramat, kubur wali songo. Semuanya itu tabarruk mamnu', tabarruk yang dilarang. Nanti kita akan jelaskan pada bahagian itu. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Hanya saja sebagai tambahan, tabarruk dengan tempat. Seperti umpamanya pergi ke Mina, tempat juga. Pergi ke Arafah, tempat juga. Pergi ke Muzdalifah, tempat juga. Tapi ingat, tempat-tempat tersebut memang tempat-tempat yang istimewa. Tapi keistimewaan dan fadilat serta kelebihan tempat-tempat tersebut, dia ada kaitannya dengan apa yang telah ditetapkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Padang Arafah, tidak sepanjang tahun tempat itu mendapat keberkatan. Bila berdoa makbul di Arafah, kecuali dikaitkan dengan timing. Dikaitkan dengan timing masa, yaitu 9 Zulhijjah. Itu pun bukan semua hari 9 Zulhijjah. Doa yang makbul itu bermula dari tergelincir matahari sampai terbenam matahari. 9 Zulhijjah. Walaupun kita sampai 9 Zulhijjah, tapi sebelah pagi. Walaupun kita berada sampai 3-4 jam, tapi kita telah beredar tinggalkan Arafah sebelum zuhur, tidak sah haji kita. Sebab timingnya, wukuf di Arafah adalah antara tergelincir matahari zuhurnya dengan masuk waktu maghrib. Lalu kita masuk kepada bab tabarruk dengan masa. Tidak sama. Bila kita berdoa pada waktu siang dengan kita berdoa pada sepertiga akhir malam. Malam pun tak sama. Habis zuhur, habis maghrib, habis isyak, tak sama dengan sepertiga akhir malam. Masa yang paling afdal itu adalah dari jam 3, 4, 5 sampai azan subuh. Itu namanya tabarruk dengan masa, dengan waktu. Bulan Ramadan, walaupun bulan yang penuh berkat, tidak sama
antara 20 pertama Ramadan dengan 10 terakhir Ramadan. Tak sama. Lebih-lebih lagi 10 terakhir Ramadan itu di malam-malam ganjilnya. Tak sama dengan malam-malam genapnya. 10 awal bulan Zulhijjah juga punya kelebihan tersendiri. Itu namanya tabarruk dengan waktu. Kita ulangi. Tabarruk yang digalakkan, tabarruk masyru'. Pertama, tabarruk dengan ucapan dan perbuatan. Tadi kita dah jelaskan. Zikir, tilawah Al-Quran, selawat, doa, salat, puasa, zakat, haji, itu perbuatan. Yang kedua, tabarruk dengan tempat. Kita dah sebut tadi, tempat-tempat yang disebut oleh Nabi yang paling banyak Allah turunkan keberkatan. Dan yang ketiga, tabarruk dengan waktu. Seperti 10 terakhir dalam bulan Ramadan yang di dalamnya terdapat Lailatul Qadar. 10 pertama bulan Muharram yang di dalamnya terdapat hari Ashura. Begitu juga waktu sahur. Itu sebabnya Allah sebut di dalam Al-Quran, di antara ciri-ciri hamba-hamba Allah adalah mereka beristighfar pada waktu sahur. Timing tersebut adalah lebih besar pengkabulannya berbanding dengan masa-masa yang lain. Termasuk doa di antara azan dan qamat. Termasuk berdoa ketika hujan lebat sedang turun. Itu semuanya timing atau masa yang penuh dengan keberkatan. Nah, yang terakhir, tabarruk dengan makanan dan minuman. Makanan sebagai contoh. Tamar. Dia ada kelebihan tersendiri. Buah zaitun, minyak zaitun, minuman, laban, susu. Karena buah zaitun dan minyak zaitun ini disebut oleh Nabi di dalam hadis riwayat Imam Ahmad. Kulu zait wadhinu bih fa innahu min syajaratin mubarakah. Makanlah dan lumurilah dengan minyak zaitun. Karena zaitun itu adalah pokok yang diberkati. Syajaratun mubarakah. Disebut oleh Nabi. Di antara minuman yang juga penuh berkat, yaitu air zam-zam. Sehingga kata Nabi, air zam-zam itu adalah obat sesuai dengan apa yang kamu niatkan ketika minum. Minta supaya disembuhkan penyakit-penyakit tertentu yang kita alami. Sampai begitu keberkatan air zam-zam. Itu maknanya tabarruk dengan air, minuman, tabarruk dengan minyak zaitun, tabarruk dengan makanan, termasuk madu. Disebut oleh Allah dalam Al-Quran. Termasuk air zam-zam.
termasuk habbatus sauda. Semuanya itu pemakanan-pemakanan yang pernah disebut oleh Nabi untuk dijadikan sebagai obat. Allahu Akbar. Setelah kita jelaskan tabarruk masyru', ambil keberkatan yang dianjurkan oleh agama. Pertama, tabarruk dengan ucapan. Termasuk memberi ceramah, tazkirah, menyampaikan kebenaran, akidah ke, tafsir ke, hadis Nabi ke, ilmu fiqh ke, itu tabarruk dengan lisan. Dengan perbuatan. Kita tadi dah buat contoh banyak. Salat, puasa, zakat, haji, ihsan pada ibu bapa, menolong orang sakit, menolong orang susah, dan lain-lain. Membina masjid, membina rumah anak yatim, membina rumah tahfiz. Semua itu perbuatan-perbuatan yang layak mendapat ganjaran. Termasuk apa yang Ustaz baru-baru ini masukkan dalam grup Facebook. Minta bantu beli kipas besar untuk Masjid Fatimah Az-Zahra yang sampai saat ini belum ada kipas besar. Alhamdulillah. Berduyun-duyun jemaah masukkan dalam akaun tersebut. Ustaz, kami ingin sumbang RM50, RM100, RM500, RM1,000, RM2,000, RM5,000. Masya Allah. Terima kasih banyak. Itu termasuk di dalam tabarruk dengan perbuatan. Sebab dengan membeli kipas tersebut, 3 biji, membuat orang-orang yang beribadat di dalam Masjid Mafaza menjadi selesa. Dan keselesaan para jamaah dan para santri MIBS, Mafaza Islamic Boarding School, yang belajar di dalam masjid itu, keselesaan kita, kelesaan mereka, kita sebagai penyebab dengan sumbangan ikhlas kita. Malah ada yang memberi sumbangan 1 kipas seharga RM22,000. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Banyaknya ganjaran yang mereka akan terima. Kita masih lagi membuka. Sebelum kita pesan, ambil peluang ini sebaik-baiknya. Bukan untuk ustaz, untuk masjid, untuk orang ramai. Manfaatkan peluang ini sebaik-baiknya untuk menyumbang. Itu namanya tabarruk dengan ucapan dan perbuatan. Yang kedua, tabarruk dengan tempat. Kita dah sebut tadi. Yang ketiga, tabarruk dengan timing atau masa. Kita juga dah sebut. Dan terakhir, tabarruk dengan makanan atau minuman. Nah, satu lagi, tabarruk mamnu', tabarruk yang dilarang. Ustaz ulang sekali lagi, tabarruk ini adalah pembahasan akidah. Tabarruk ini adalah pembahasan ibadat. Bila akidah dan ibadat, dia tak boleh direka-reka oleh akal manusia. Dia mesti dikembalikan kepada Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Contoh yang pertama, dia ada 2 saja. Tabarruk yang dilarang. Tabarruk pada tempat dan benda-benda tertentu. Apa contohnya, Pak Ustaz? Tabarruk dengan mencium tiang-tiang Masjidil Haram. Tabarruk dengan mencium
dinding-dinding Ka'bah. Tabarruk dengan mencium lantai Masjidil Haram. Itu dilarang. Mencium Hajar al-Aswad, yes. Siapa yang dapat mencium, paling kurang mengusap Hajar al-Aswad, kelak akan menjadi saksi pada hari kiamat. Yes. Mencium Hajar al-Aswad. Pegang, usap Hajar al-Aswad. Bukan dindingnya. Bukan tiang-tiang tertentu. Di Masjidil Haram. Tercium-cium pintu Masjidil Haram yang dilakukan oleh banyak jemaah haji dan umrah. Semuanya itu adalah tidak betul. Itu tabarruk mamnu'. Mamnu' ini maknanya dilarang. Mamnu'ud dukhul, dilarang masuk. Mamnu'ut tadkhin, no smoking. Mamnu'ul wuquf, no parking. Mamnu' maknanya dilarang. Jadi tabarruk mamnu' maknanya mencari keberkatan tapi dilarang oleh agama. Apa sebab? Karena tidak ada dalil suruhannya. Bersikaplah kita seperti sebagaimana sikap Umar ibn Khattab. Coba dengar apa kata Umar ibn Khattab kepada Hajarul Aswad. Apa kata Umar? Inni a'lam annaka hajar. Aku tahu engkau adalah batu. La tadurru wa la tanfa'. Engkau tidak dapat memberi bahaya kepada seseorang, juga tidak dapat memberi manfaat kepada seseorang. Engkau hanya batu. Laula anni ra'aitu Rasulullah yuqabbiluka ma qabbaltuk. Kalaulah aku tidak lihat Rasulullah menciummu, jangan kau harap akan aku cium. Apa maknanya ini? Umar ibn Khattab hanya mencium Hajar al-Aswad karena Nabi yang suruh. Karena beliau lihat Nabi sendiri yang mencium. Ikuti jejak langkah Umar ibn Khattab. Orang yang sangat faqih. Orang yang sangat mendalam ilmunya. Kata Ibnu Hajar al-Asqalani memberi komen terhadap hadis ini. Sikap Umar menunjukkan tabarruk mestilah sifatnya ittiba', ikut saja apa yang Nabi suruh. Dalil yang kedua, pada suatu hari Abu Hurairah datang dari Bukit Tursina. Bukit Tursina ini tempat Nabi Musa terima Taurat antara Palestin dengan Mesir. Tursina. Lalu seorang sahabat bertanya, "Ya Aba Hurairah, kau datang dari mana?" Lalu Abu Hurairah menjawab, "Aku datang dari Bukit Tursina. Aku salat di sana." Coba dengar apa komen sahabatnya. "Kalaulah aku tahu sebelum engkau pergi, sudah tentu engkau tidak akan pergi ke Bukit Tursina. Karena aku pernah mendengar Rasulullah bersabda, La tushaddur rihal illa ila thalathati masajid. Al-Masjidil Haram wa Masjid Nabawi wa Masjidil Aqsa.
Cuba dengar baik-baik. Ini sikap orang yang faham agama. Abu Hurairah, kalaulah aku tahu sebelum engkau pergi ke Bukit Tursina untuk salat di sana, untuk doa di sana, pasti engkau tidak akan pergi. Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, jangan kamu gagah-gagahkan pemergian untuk tujuan ibadat kecuali pada 3 masjid saja. Masjidil Haram di Mekah, Masjid Nabawi di Madinah, dan Masjidil Aqsa. Yes. Kalau kita pergi ke Mekah, kita banyak berada di dalam Masjidil Haram. Kalau kita berada di Madinah, kita banyak berada di dalam Masjid Nabawi. Kalau kita bercadang akan pergi ke Palestin, tujuannya untuk boleh salat dalam Masjidil Aqsa. Yes. Yes. Dia ada nilai tambahan. Sebab salat di masjid-masjid itu berlipat-lipat ganda. Itu yang namanya barakah. Nabi tak pernah sebut tentang Bukit Tursina. Itu maksud sahabat tadi. Nah, sehubungan dengan itulah kata para ulama, jangan gagah-gagah pemergian kita untuk pergi ke Gua Hira, ke Gua Sur, tempat Nabi dan Abu Bakar bersembunyi ketika dikejar oleh orang-orang kafir musyrikin. Naik sampai begitu tinggi ke Gua Hira, tempat Nabi menerima wahyu yang pertama, Iqra. Tak pernah datang dari Nabi. Dalil yang ketiga, Nabi SAW melarang menjadikan kuburnya sebagai tempat kunjungan bermusim. Kalau sedang berada di Madinah, ziarahlah kubur Nabi. Tapi sebenarnya tujuan kita ke Madinah bukan kubur Nabi, tapi Masjid Nabawi. Cuma sedang berada di sana, ziarahlah kubur Nabi. Tapi bukan tujuan utamanya kubur Nabi. Itu maksudnya, la taj'alu qabri 'idan. Pertama kata Nabi, wala taj'alu buyutakum qubura. Jangan kamu jadikan rumahmu seperti kubur, sunyi senyap. Dalam hadis yang lain, innal baita tuqra'u fi suratul Baqarah. Suratul Baqarah la yadkhulu syaitan. Rumah yang dibaca surat Al-Baqarah, syaitan tak boleh masuk. Itu kelebihannya. Tempat baca Quran sebenarnya di rumah, bukan di masjid. Wala taj'alu qabri 'idan wa sallu 'alayya fa inna salatakum tablughuni haitsu kuntum. Bersalawatlah kepadaku tak kira di mana kamu berada. Salawatmu akan sampai kepadaku. Ini sebagaimana kisah dari Sayyidina Hasan, cucu Rasulullah. Pada suatu malam, beliau sedang makan malam. Lalu beliau lihat berdekatan ada orang ziarah kubur atuknya Rasulullah. Selesai makan, Hasan pun turun tanya kepada orang yang ziarah kubur Nabi. Orang tersebut kata, ketika ditanya, untuk apa Tuhan datang ke sini? Karena aku ingin berdoa, karena aku ingin bersalawat ke atas Nabi. Coba dengar apa komen Hasan, cucu Nabi. Wahai Pak Cik, ya Ammi, telingaku sendiri mendengar atukku Rasulullah bersabda, bersalawatlah kamu kepadaku,
walaupun kamu berada di Andalusia. Andalusia itu Spain, Spanyol. Jaraknya barangkali 2.000, 3.000 kilometer daripada Madinah. Itu maksudnya. Bersalawat tak semestinya di atas kubur Nabi. Bersalawatlah kamu di mana saja kamu berada, walaupun kamu berada jauh di Andalusia. Itu sebabnya amalan setengah-setengah orang kita, bila ada orang yang pergi haji atau umrah lalu titip, tolong ya sampaikan salam saya kepada Rasulullah. Semuanya itu adalah karena kejahilan, kurang ilmu. Selawatlah. Sebab ada hadis mengatakan bahawa ada malaikat-malaikat khas yang membawa selawat siapapun di atas muka bumi untuk disampaikan kepada Nabi. Dan ketika itu Nabi didatangkan rohnya untuk menjawab. Macam mana caranya? Jangan tanya. Hadis menyebut begitu. Dan terakhir, kita ada masa 5 minit lagi. Kalau tadi yang pertama itu ambil keberkatan dari tempat yang tidak ada dalilnya dari Nabi, jauhi. Nah, yang kedua ini ambil berkat dengan waktu atau zaman. Hadirin dan hadirat, ini juga termasuk tabarruk mamnu'. Ustaz buat contoh mudah lah. Kita dah masuk bulan Rabiul Awal. Kononnya 12 Rabiul Awal itu hari kelahiran baginda. Lalu kita raikan, ramaikan birthday baginda. Kononnya akan mendapat kelebihan fadilat yang besar. Dari mana datangnya? Tahu tak kita bahawa Maulidur Rasul mula-mula yang mengadakannya adalah Syiah. Syiah Fatimiyah di Mesir. Para sahabat Nabi, tabi'in, atba'u tabi'in, orang yang hidup 3 kurun pertama yang pernah disanjung oleh Nabi sebagai kurun-kurun terbaik, tak pernah buat perayaan Maulidur Rasul. Kita pula lengkap dengan kenduri kendara, tombangkan beberapa ekor lembu, berarak beramai-ramai dengan bawa manggar, bunga manggar, sambil bersalawat. Hadirin dan hadirat, itu semua tidak pernah ada dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Para sahabat, terutama Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, tak pernah buat itu semua. Padahal mereka adalah orang yang paling tahu tentang kehendak Nabi. Kalaulah amalan-amalan itu ada kelebihan, merekalah orang yang paling utama untuk melakukannya. Terakhir, kalau Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang, jangan adakan kunjungan secara bermusim ke kuburan. Nabi larang. Ini memberi isyarat. Lebih-lebih lagi lah membuat kunjungan bermusim pada kubur-kubur wali, pada kubur-kubur keramat, kubur-kubur wali songo. Kononnya berdoa di atas kuburan-kuburan keramat wali-wali, kononnya lekas dikabulkan oleh Allah. No. Kalau Nabi saja
melarang kuburnya jangan dijadikan sebagai kunjungan bermusim, mengandung ada kelebihan-kelebihan tertentu. Lebih-lebih lagi lah, Nabi larang kalau kita ziarah kubur-kubur selain Nabi, yang jauh derajatnya di bawah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuma dalam kehidupan kita lihat, ada yang mendakwa, oh di sana itu ada kuburan ini, di sana itu kuburan ini. Bila kita berdoa di tempat itu, makbul doa kita. Semuanya itu adalah khurafat, bid'ah. Ini yang Ustaz maksudkan. Topik ini sangat mustahak sebab ia sungguh banyak tidak difahami oleh orang ramai. Andai kata video ini, YouTube ini, ceramah ini, tazkirah ini bermanfaat, silakan sebar-sebarkan. Ustaz izinkan. Biarlah orang komen pembawa ajaran sesat, tapi apa yang Ustaz bawa cukup dengan hujah dan dalilnya. Makin banyak orang yang dengki, makin banyak kita akan dapat ganjaran di akhirat nanti. Itu sebabnya ada satu doa di kalangan orang Arab. Aksarallahu husadak. Mudah-mudahan Allah tambah-tambah lagi orang yang hasad dengki pada awak. Begitu doa orang Arab dengan orang Arab lainnya. Membuat Ustaz sampai bertanya pada seorang profesor ketika belajar di Riyadh dulu. Prof, mengapa doa ini macam ini? Kan tak elok. Apa kata Prof? Ya Abdullah. Dia tanya balik. Orang yang dengki kepada kamu karena kamu bodoh ke atau karena kamu pandai? Ya, orang dengki itu karena kita pandai. Orang dengki kepada kamu karena kamu banyak followers atau kamu sedikit penyokong? Oh, karena banyak. Orang dengki pada kamu karena kamu miskin ke atau karena kamu kaya? Karena kaya. Nah, kata-kata itu membawa makna mudah-mudahan kamu jadi orang pintar. Mudah-mudahan kamu menjadi orang kaya. Mudah-mudahan kamu ramai punya followers. Oh, macam itu. Aksarallahu hasadak. Mudah-mudahan semakin banyak orang yang hasad dengki pada awak. Sebab dia akan mendatangkan keuntungan. Orang yang dengki itu kelak akan jadi orang yang rugi. Yang kita sebut sebagai muflis hakiki. Mari kita berdoa pada timing yang sangat hebat ini. Hari Jumat antara Maghrib, Asar dengan Maghrib. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zidna ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, berilah kami ilmu yang bermanfaat, harta yang baik, halal lagi diberkati, dan amal-amal yang diterima. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami masing-masing. Cucurilah mereka rahmat-Mu, ya Allah. Sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, kami telah belajar tentang tabarruk. Baru kami faham sungguh hebat yang terkandung di dalam pelajaran tabarruk. Cuma tabarruk terbagi dua, ada yang dibenarkan dan ada yang dilarang. Tabarruk yang dibenarkan
ada kaitannya tabarruk dengan ucapan perbuatan, ada kaitannya tabarruk dengan tempat, ada kaitannya tabarruk dengan masa, ada kaitannya tabarruk dengan makanan dan minuman. Dan satu lagi, tabarruk mamnu', tabarruk yang dilarang. Karena tabarruk persoalan akidah dan ibadat. Tabarruk atau mengambil berkat tidak boleh direka-reka dengan akal, kecuali ada suruhannya dari Quran dan sunnah Nabi-Mu. Oleh sebab itu, tambahkanlah ilmu yang bermanfaat untuk kami, sehingga dengan mengetahui ilmu-ilmu yang bermanfaat, kami menjadi terdorong untuk melaksanakan mana yang baik-baik, dan dengan ilmu pula membuat kami akan berhati-hati supaya jangan terlanggar perkara-perkara yang Engkau larang atau perkara-perkara yang tidak ada hujah dan dalil. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi nanti insya-Allah lusa, kuliah subuh hari Ahad dan kuliah